Uani sapaatip akunnerani Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqarpoq. Taakkunani sammisagut eqqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kommune Qeqertalik tamakkerlugu utoqqaat siunnersuisoqatigiivinik qinersisoqaqqammerpoq. Sapaatillu akunnerata siuliani tallimanngormat siullerpaamik qarasaasiatsigut ataatsimeeqatigiittoqarmat siulittaasunngorpoq Qasigiannguaneersoq Kaleeraq Heilmann. Siulittaasunngorlaaq oqaloqatigitinnagu Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen utoqqaat siunnersuisoqatigiivi pillugit oqaloqatigeqqaassavarput. Aprilimmi ulluisa sisamaanni borgmesteri qinersinissamik kaammattuuteqarpoq. Tassa utoqqaat siunnersuisoqatigiivinnut ullumi qinersisussaagatta. 60-ilereernikuugama uanga qinersineq ullumikkut ilaassuunga. Aamma utoqqaat kajumissaarusuppakkit tamaasa qinersiartoqqullugit sapinngisamik amerlaneerlutik. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri qinersinissamik aprilip aallartilaarnerani kaammattuareersorlu utoqqaat siunnersuisoqatigiivi qarasaasiatigut siullerpaamik tallimanngormat ataatsimiikkamik ima inissipput. Siulittaasunngorpoq Kaleeraq Heilmann Qasigiannguaniit. Siulittaasup tulliattut inissippoq Martha Adelholm Kangaatsiamiit. Siunnersuisoqatigiinnilu ilaasortanngortut tassaapput Regina Svendsen Qeqertarsuaq, Grete Olsen Akunnaaq kiisalu Matti Løvstrøm Aasianniit. Tassa siunertaavoq Kommune Qeqertalimmi utoqqarnut politikkip inerisarnerani aamma peqataassasut aammalu utoqqarnut tunngatillugu siunnersortassangaatigut kommunalbestyrelsi. Tassa massakkut maanngaruit killiliornikuuvugut ukiorpaalussuarni ukiuni kingullerni eqqartorneqartartut utoqqaat amerliartornerat, taavalu 60-ikkunni inunngorsimasorpassuit aamma utoqqalinersiat tungaanut ingerlasut massakkut amerlasoorujussuugamik. Taamaattumik pingaaruteqartissimavarput pingaartillugulu utoqqaat utoqqarnut politikkip pillugit peqataanerunissaat qaninnerusumik aammalu sunniuteqaqataallutik peqataassasut. Kommune Qeqertalimmi utoqqaat 600 missaanniipput. Utoqqaallu pillugit politikkikkut isummersorfissat amerlasartut borgmesteri aamma oqarpoq. Sorpassuit isummersorfissaasaramik utoqqaat angerlarsimaffinni najugaqartut ikiorteqartinneqartartut taavalu aamma utoqqaat sapinnginnerusut inaanni nuuttartut, utoqqaat illuanni nuuttariaqartartut taavalu ukiuni kingullermi aamma puigortunngortarnermik nappaat utoqqaat eqqorneqartarnerat annertusiartorluni taamaattumik suliassalerujussuupput. Taasassara uanga tuulaariarlugu. Utoqqaat siunnersuisoqatigiivi juunip 14-ianni ataatsimeeqqinnissaat maanna pilersaarutaavoq. Ilaasortanngortummi qanimut naapillutik ataatsimiinnissartik orniginerugaat Ane Hansen oqarpoq. Aamma kissaatigisaat massakkut misissuiffigivarput tassa imminut tikillutik ataatsimiikkusukkamik. Taanna piviusunngortinnissaa massakkut aqqutissiuupparput. Tassa kommunalbestyrelsip qinigaaffia tamaat atasassapput ukiut sisamakkaarlugit. Kommune Qeqertalik tamakkerlugu utoqqaat siunnersuisoqatigiivini siulittaasunngortoq Qasigiannguaneersoq Kaaleeraq Heilmann siulittaasuunermini anguniagassatut pingaartitai pillugit aamma oqaloqatigaarput. Piumassutsimik sulliviuvoq una. Ataatsimiititaliaranngooq. Taamaakkaluartoq uanga isummanni Qeqertarsuup Tunuani imaluunniit Kommune Qeqertaliup akisussaaffiasa iluani utoqqaat assigiinngitsutigut taakkunani illoqarfinni taaneqartuni kissaatigisaat ataatsimeerullugit isummerfigisarlugit ingerlateqqittarnissaa pingaaruteqarpoq. Uanga aamma isummanni taanna pingaartilluinnarpara ersarissumik ataatsimoortumik isummerluta siunnersuuteqartassasugut kommunalbestyrelsimut. Soorlumi ullumikkut utoqqaat Kommune Qeqertalimmi sullissiligassasi aallaavigalugit sunik naatsorsuuteqarsinnaappat, qanoq sullinneqarnissinnaanissaminik naatsorsuuteqarsinnaappat? Tassa aamma peqatigiiffeqarpugut. Aamma peqatigiiffitta kissaatigisinnaasaat soorunami aamma alaatsinaattariaqassuagut. Aammalu taakkua uatsinnut aamma suliakkiissuteqartarnissaat naatsorsuutigisariaqarpoq. Uuma Kommune Qeqertaliup akisussaaffiata iluani assigiinngitsutigut assersuutigiinnarlugu ornittagaqarnikkut piorsaasariaqarneq, naleqqussaasariaqarneq uanga isummanniitippara. Aammalu taassuma saniatigut sapinngitsut inigisaanni agguataarinerup pitsaanerusumik aqunneqarsinnaanissaa aamma siunnersuutigilersaarpara. Malugisinnaagakku rollatorinik nutsulluttut meeqqatigut ingerlasut tamakku takujuminaakkamik isumaqarama nakkutilliilluarnikkut inissiisarnerit toreernerusumik inissinneqarsinnaasariaqartut. Uani aamma killilerujussuugami qanoq iliuuseqarsinnaanerput. Siunnersuisutuinnaq atuuttussaagami una ataatsimiititaliaq. Taamaammat annertoorujussuarnik suliassanik oqarsinnaanngikkallarpunga sorpiaat. Aamma ukiut marluinnaat ingerlasussaagatta. Imaakkami kommunalbestyrelsip qinigaaffia naappat taava allanik aamma ikkutoqartussaasoq nassuiaanneqarpugut taamatut. Torrak. Taavami utoqqaat 600 missaanni Kommune Qeqertalimmi ilinnut siulittaasutut qanoq naatsorsuuteqarsinnaappat? Tassa taanna eqqarsaatigereersimavara aamma soorunami una ataatsimiititaliaraagaluarluni aamma qanoq annertutigisumik taakkunanngaanniit piumaffigineqassanersoq apeqqutaassooq. Qanoq piumasaqaateqartoqarnissaa uatsinnut. Uagullu aamma nammineq suliniutissagut neriuppunga takkussuukkumaartut taamatut periarfissinneqarnitsinni. Uanga tusaqqaarakkuli aamma qineqqusaarutaagallarmalli assut imaattorsimavara, soqutigisimavara. Taamaammat uani aamma kommuni nammineq ataani akisussaaffigisaani neriulluarpunga ilassilluarneqarumaartut saqqummiuttakkagut kommunalbestyrelsip tungaaninngaanniit. Taakkuummatami uatsinnik noqqaasut siunnersoqqullutik arlaatigut. Utoqqaat taakku sulilluarnissaannik kissaappagut. Sammisamut allarluinnarmut saappugut. Pulaartorput Kuupik Kleist, Kuupik Wandasi Kleist tamassa. Qujan. Nunatsinni ICC præsidentiatut tunorarnissat ippassaaniusakkut nalunaarutigaat sooruna? Naatsumik oqaatigissagaanni aningaasat patsisaapput aammalu nunatsinni ICC-mi siulersuisut isumaqarsimapput siulittaasoq nunatsinni piffissap affaannaa sulissasoq. Taavalu tamakkua tunngavigalugit uanga nalunnginnakku ilaa ukiorpassuit sulereerninni ICC-mi sulilluni sunaluunniit piffissap affaannaa atorlugu naammassineqarsinnaanngitsoq. Taava pissutsit katutaariarmata taava aalajangerpunga. Nå, tassa piffissaq tamaanga killeqarniarli. soraarniuteqarpunga taavalu tassa maajip aallaqqaataani tunuartussanngorlunga. Aappi. Taamatut nunatsinniit aningaasaliisarnerup annikillineqarsimanera qanoruna nalilersugassaq? Assigiinngitsutigut uanga isumaqarpunga peqqusiileqinalaartoq. Tassa siornaminngaanniit ICC-mi nuna tamalaat akornanni siulittaasunngortitsivugut, Sara Olsvig siulittaasunngorpoq. Taavalu Inatsisartut tapiissutigisartakkatik apparujussuarnikut ukiut ingerlanerini ilaqqilaarpaat, kisiannili taanna naammanngilluinnarpoq. Taavalu massakkut ICC siulittaasoqartitsinera ingerlavoq Danmarkiminngaanniit aningaasaateqarfik privatiusoq aningaasaliisoralugu. Taamaammat oqarpunga peqqusiileqinalaarpoq nunatsinni ila naggueqatigiit pingaartinneqarlutik suleqatigineqartussatut. Nalunngilarput aamma naapeqatigiinnikkut naggueqatigiit inuit qanoq pissuseqartarnersugut, kulturikkut, naalakkersuinikkut assigiinngitsutigullu angusaqarnerusarpugut suleqatigiilluaraangatta. Taamaattumik soorunami qujamasunnarpoq aningaasaateqarfik taanna Aage V. Jensens Fonde aningaasaliisimammat, kisianni illuatungaani peqqusiileqinarsorivara nunatsinninngaanniit taama suusupagineqartigisoq. ICC-qanngitsuuppat immaqa oqarsinnaavugut naggueqatitsinnik ilisimasaqarnerput, ilisarisimasaqarnerpullu immaqa annikitsunnguussagaluartoq. ICC nunatsinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartupilussuuvoq, tassami ila Issittormiuuvugut, naggueqatigiiuvugut, oqaatsigut assigiipput, assigiikannerput, inuusaaserput taannaavoq, avatangiisigut taakkuupput. Taamaattumik anguniagaqarnerput aammalu sorsuuteqarnerput inuit inuunerissaarnerulernissaat eqqarsaatigalugu ataatsimooruupparput. Ikittunnguugaluarpugut, kisiannili nunarujorujorujussuaq najugaqarfigivarput. Piniagassanik aalisakkanillu inuussuteqarneruvugut. Taamaattumik suleqatigiinnissarput taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aammalu uanga isummertarnera naapertorlugu aatsaat ataatsimoorutta angusaqarsinnaavugut. Soorlu massakkut New Yorkimi FN-imi ataatsimiittoqarpoq, naggueqatigiit inuit najuupput, aamma qulaarutiginngilara takkorliutissapput aasiit, naak nunarsuatsinni nunap inoqqaavi amerlagaluaqisut uagut ikittunnguulluta qanoq oqassuunga, suleriaatsitsigut saqqummeriaasitsigullu malunnaatilimmik naggueqatigiit inuit sinnerlugit suliaqartarpugut. Ja. Kuupik, tamakkua tamaasa erniinnaq uterfigissavagut. Ilanngutissagatsigu iluatsillugu 65-ileeqqammernerit. Immaqa taamaattumik aamma kingumut qivialaassagatta. Isiginnaagassaqarputit erniinnannguaq. Tassa Kuupik Winther Kleist marsip 31-anni 65-inik ukioqalerluni inuuissiorpoq. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat namminersornitsinnillu taamani 2009-mi eqqussisutut taasinnaasarput ilisaritilaarparput. Unnuk manna pulaartussarput angutaavoq. Taanna politikkikkut nuimmalaartorujussuarnut ilaavoq aammalu angutaavoq qatitorujussuaq. Kiisalu kalaaleqatitsilu allatulli aamma tamatigoortorujussuuvoq. Ilassilluarniarsiuk tamassi. Kuupik V. Kleist. Kuupik Winther Kleist 1958-imi Qullissani inuusoq socionomitut Roskilde Universitetimit ilinniagaqarpoq. Asasakka innuttaaqatikka tamassi. Nunatta Inatsisartuini ukiut ilaanni ilaasortaavoq, Naalakkersuisuni ilaasortaavoq, Naalakkersuisuni siulittaasuuvoq, Folketingimilu ilaasortaasimalluni. Inuit Ataqatigiit siulittaasorisartagarisimasaannut akuuvoq. Naatsumik oqaatigissagaanni nunatsinni politikkimi sunniuteqaqataasimavoq. Inuit Issittormiut Kattuffiata siulersuisuini ukiut ilaanni ilaasortaavoq. Ingerlatseqatigiiffiit siulersuisuini ilaasortaaffigisarsimavai Saqqummersitsisarfik Ulu, Nunatta Naqiterivia, Tele Greenlandillu siulersuisuini siulittaasuusimalluni. Inatsit tunngaviusussaq pillugu isumasioqatigiissitami siulittaasuutsiarpoq. Usittaaq manna Nuup erngata siulersuisuini siulittaasuuvoq. Atuuffippassuit taakkartuinnassanngimmata KNR TV-kkut 2014-imi aallakaatinneqartumi Piggappaami peqataanera takusaqarfigilaartigu. Sequnngoqinnguaasa nassatarisaa, ilukkut qiimanartut pilluarnavissuut Tasinnguup nipaatsuup sinaani naapissagatsigit. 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 Kaa nuann'. Dejligt nuannersuarpoq. Aappi. Suli erinarsortarpit? Qaqutigoorujussuaq. Kisianni imaassinnaavoq massakkut aallarteqqittoq. Okay, aappi. Kuupik, tassa 65-ileeqqammerputit, ullut taakkua Facebooki pilluaqqusisunik qalaarpoq. Ukiutit malugaagit? Soorunalimi timikkut malugaakka, kisianni ila inuttut allatuulli qamuuna 20, 25 missaani ukioqartuaannarpugut, qanorluunniit ukiut ingerlasimagaluaraangata, kisianni timi soorunalimi ukiut 65 ingerlaneranni aseroriartortarpoq aammalu pisinnaasat annikilliartorlutik. Taamaakkaluartoq tassami tarnikkut isummakkullu suli taamaappunga. Qanoq oqaatigisariaqarpoq. Imaattoruna, tassa ICC-minngaanniit tunuarniarneri aallaaviummaanngarnissannut. Taamaattumik tunuarnissanni nalunaaruteqaravit, allapputit ima suliassat allat salliutinniarlugit aningaasallu, patsisaasullu aatsaaginnaq taaguukkatit ilanngullugit tamakku pissutaasut. Suliassat allat taagukkatit soorlu suuppat? Immaqa qasuersaarnissannut piffissaqqangaatsianngilanga, kisianni ila misigisimavunga soorlu angalaqattaarnerujussuit annikillisittariaqarlugit, aamma annikillisinnikuugaluaqaakka kisianni suli annikinnerulersinnaapput. Taassuma saniatigut allannermik, allanut nuannarisupilussuugakku. Taavalu aamma nutserisarlunga, nutserineq aamma nuannarisuunga, oqaatsit nuannarigakkit. Taavalu aamma massakkut suliama pingaarnerit ilanngilissavaat, silaannaap allanngoriartornera ilutigalugu Marulluk aattoq, imaluunniit sermip aattup nassatai Marulluk. Taassuma nunani pisariaqartitsisuni naggorissaataasinnaanera minnerunngitsumillu CO2-mik tigooraasinnaanera taanna pillugu suliaqarpugut. Aamma neriuppugut annertuumik sunniuteqalersinnaassasoq, minnerunngitsumik nunatta aningaasarsiorneranut aammalu soorunalimi nunanut taakkununnga soorlu Afrikami Amerikkup Illermi nunaqarpoq naatitsiviusinnaarpianngitsunik. Taakkununnga naggorissaatitut atorlugu, allanik akoornagu, naggorissaatitut atorlugu nunatsinninngaanneersup iluaqutaalersinnaanera assut neriuuteqarfigivarput, taamaattumik suliaq taanna pissanganaq. Ja, oqartarpugut Marulluk soorlu mineralinik. Tassa mineralit, ja, mineralit, ja, pissutaanerpaat. Kisianni taama annertutigisumik marulloqarfeqarpugut. Milliard tonsit, okay, arlallit pigivagut, maanga imaanut kuuginnartut, taamaallaat katersoraanni panertikkaanni aallarukkaanni tuniniaraanni. Aap. Tassa. Imaattoq. Nipilersornermi taanna. Ja, aamma taanna uninnganikooqaaq. Ja. Kisianni tassa piffissami kingullermi aallutillattaaqqilerpara. Kammalaatikkalu taalliorniarsarigugut assigiinngitsunik. Danmarkimi aviisi ilaasa Lennart Coheneertorpaatsit, nunatta Lennart Cohenia. Ja. Tusaasinaarput qanoq erinagitsigisutit. Kikkut nipilersoqatigiinnerpaasarpigit? Tassa kunngeqarallarmat kunngi peqatiginerpaajusarnikuuara Jorsi Sørensen. Massakkut takussavarput assigiinngialuttunik oqaloqateqartarlungalu appisimaaqateqalaartarpugut. Politik soorunami qimassinnaannginnatsigu ukiut 40 sinnerlugit aallutarinikuugakku. 1983-imi Roskilde Universitetscenteriminngaanniit ilinniarsimallutit nunatsinni uteravit. Eqqaamavara ukiut amerlanngitsut qaangiuttut 83-ip kingorna CD-mik saqqummersitsisussanngorassi. Isumaqarpunga Sama sama, paffa paffa. Samma samma, paffa paffa. Paffa. Taanna saqqummertussanngormat aviisit arlaannik sulillunga AG-mi Sermitsiamiluunniit allaaserisussaallugit. Saniatigooralugu paasigakku taamani uteqqaaravit 83-imi suliffissaarusimasutut misigipajaarsimasutit politikkimi inissisimanerit taamani tunngavigalugu. Misigipajaanngilanga, taamaappoq. Taamaappoq. Suliffissarsioraluaqaanga. Ja, ja. Kisianni tassa ukiuni arlalinni Danmarkimi ilinniartuusimanera ilaatigut patsisigalugu atorfinitsinneqarusunnginnama suliffinni eqqaamanerlunga qulit missaanni qinnuteqarfigigaluarpakka. Taavalu tassa susialertariaqalerlunga naggataatigut. Universitetimi ilinniarnikuullunga taavalu saniatigut takusarlugit atorfinni qinnuteqarfigigaluakkanni qallunaani atorfinitsitsisartut, nunatsinniinnikuunngitsunilluunniit. Taanna assorujussuaq mamiaginikuuara. Taanna nassuerutigissavara. Ullumikkut pissutsit suli taamaappat? Tassami taamaappajaarput, pingaartumik immaqa maani Nuummi qallunaat oqartussaanera annertoorujorujussuuvoq. Aaqqissuussaaneq aqqutigalugu kisiannili aamma pissusaat, ila qallunaat pissusaat allaanerujussuugami. Uagut pissusitsinninngaanniit nipitoorujussuullutik oqaluinnaavillutik. Uppertitsiniaallaqqillutik, naalagaarusussuseqartillutik. Kalaallilli killormut pissuseqarluta, nipaarluulluta, immaqa eqqarsarnerulluta, inussiarnertuulluta. Allallu oqalunnissaat aqqutissiuuttarlugu. Illit qanoq ittuunerit paasinialaaratsigu ikinngutivi arlaannut. Takussavarput oqaluttorujussuunersutit. Tassa Kuupik Wandersee Kleistip suleqatigisimasaa ilaatigut Naalakkersuisuni ikinngutaalu Ove Karl Berthelsen pinaakkaluartoraasiit ikinngutaat Kuupik pillugu oqaaseqartipparput. Tassa Kuupik ikinngutitut, inuk ikinngutiminut immersuisuuvoq. Imaattut ilisimasanik aammalu qanoq inooriaatsimut annertuumik ilisimasanik aallaavigalugit soorunami sunniisarnera taanna tamatsinnut ikinngutaasunut iluaqutaasaqaaq. Aamma inuttut ilakkuminartuunera inuttullu imminut salliutinniartuunnginnera taanna assorsuaq ikinngutigalugu toqqissisimanarpoq. Aammalu sukkulluunniit ajornartoorfimmi saaffigineqarsinnaanera aamma ikiuukkumassuseqartuaannarnera tassuuna ikinngutigiinnerup iluani nukittorsaataasartorujussuuvoq. Uwe Karl oqaasii nuannit. Aappi. Inutsialassoorpalupputit. Ajunngippallaarpunga. Assiliiq qamereersoq. Nammineq qamissimagami. Uwe Karlip ilanngukkusussimagaluarpaa manna. Kuupiup inunnut allanut maniguulluni pissuseqartarnera nuannersuusoq. Tassa inuk kinannguugaluartoq kinarsuugaluartorluunniit, tassa assigiimmik perusuttarpatit. Taamatut paasisarigalutit tamanna. Tassa perorsagaavugut taamatut. Pingaartumik ataatatta oqaaqqissaartarpaatigut kinarsuugaluarpat kinannguugaluartut oqaatsit taakku atorlugit. Inoqatitut isigissavat, ilittulli asassavat, inuuvoq, ilittulli inuuvoq. Taamaattumik kikkulluunniit naligiissutut isigineqartariaqartut. Taanna qamunga pulatinnikuuara taamaattumik aamma soorlu naalakkersuinikkut pingaartumik isumaqatigiinniartarnerpassuit aqqusaarnikuullugit. Taanna nukittorsaatigisaqaara, qanorluunniit qaffasitsigisumik inissisimagaluarpat nalunnginnakku inuinnaasut aamma nilertartut, quisartut, anartartut. Allaqqaanngilara dronning qiteqatigigakku. Aamma taanna inuinnannguaq. Inuinnannguaq ilisimasaqaqaaq. Ja, ja. Nuannerpa taamani 2009-miusimassooq qiteqatigaat ilaa? Aappi, kisianni tassa taamani assorujorujussuuvoq ulappukkatta. Qinersivugut, eqqaamanngilaraluunniit ulloq qassit, namminersornerup eqqunneqarnissaa eqqarsaatigalugu taamaallaat sinneruttut. Taavalu piareersarneqarnera peqataaffiginikuullugu, suleqataaffiginikuullugu annertungaatsiartumik. Taavalu qinersilluta, taavalu naalakkersuisunngortitsilluta, taavalu taanna ulloq juni 21 qanillipallakkami sukkasuupilorujussuarmik suna tamarmi, ja. Ja. Anertikkalerpungaluunniit oqaluttuariinnarlugu. Aappi. Pikkunarsimassaaq. Taamaappoq. Uikaalimuna aamma piniaqatigiittarsimanersi, piniaqatigiittarnersi eqqaaqqugaa. Aap. Sunaakku sunniartarassi? Sunaluunniit. Aalasut tamaat. Tassami uanga alliartorpunga piniartutut perorsagaallunga. Tassami pingaartumik anaanarsiama upperisimannginnamiuk soorlu qatanngutikka angajulliunerusut eqqarsaatigalugit taakkua ilinniarfinnut qaffasissunnut Danmarkimi, Aasianni, Nuummi aallaqarlutik ilaa ilinniarnikuugamik. Taavalu uanga kiserngorullunga, kingulerullunga. Taavalu piniartussamaatitut taassuma pingaartumik isigigaminga. Kisiannili ataataga atorfiliulluni piniartuugami. Taassuma oqaaseqarpiarani perorsarnikuugaminga piniarnermut. Telegrafistiusormaa. Aappi. Ilaa. Aap. Piniarnermut, piniagassat qanoq suliarineqartarneranut, ingasarnerinut. Misigisimavunga nalunngisaqangaatsiarlunga tamakkunatigut. Aa. Uikaal oqaloqatigaarput, ukiorpassuarni taamatut politikkimik ingerlataqarsimalluni ikinngutit qanoq aallunneqartarpat? Tassa ikinngutit pingaarutilerujorujorujussuupput uannut. Ilaqutariissutsimut tunngasut taakkua aseroqqajaasarput ilaanni, pingaartumik ulapilluni inuugaanni, aammalu aallaqattaarluni. Taamaattumik tulaaviusartut annertunerpaamik tassaasarput ikinngutit. Imaanngitsoq ullut tamaasa oqaloqatigalugillu ornillugillu takusarlugit kisiannili nalunagu oqaloqatigineqarsinnaasut, pisariaqartileraanni saaffigineqarsinnaasut. Taamaattumik ikinngutit pingaarutilerujorujussuupput. Takullattaartuuigit. 65-iliigavit festappaatsit. Tassami ikittunnguulluta uagutsinniippugut. Kisianni tassami takullattaasarpakka ilaanni piffissami sivisuumi takuneq ajorpakka. Kisianni takoqqikkaangata allaanngilaq aatsaaginnaq takusimalluta. 65-iinnannguit angugaluarpatit tassami suli ila pisortatigoortumik suli ukiut marluk. Soraarninngornissamut pisortat ukiorititaat malillugit. Aap. Aap. Kisianni tunngavissaqarluarpugut kingumut qiviassalluta. Suliarpassuatit eqqarsaatigissagutsigit Inatsisartut, Folketingi, siulersuisut arlallit, ilaasortaaffitit, naalakkersuisut, Inatsisartaareerpakka, tusagassiornermut ilinniarfimmi aamma pisortaasimavutit, Selvstyrekommissionit tamakku, namminersortuuvutit aamma. Suut pikkunarnerpaatut oqaatigerusussinnaavigit kingumut qiviarlutit? Meerartaarneq, tassa tamani pikkunarnerpaarpaajuvoq pingaarnerpaajullunilu. Ja, ja. Allanik naleqqiussassaanngilaq. Aap. Kisianni suliat eqqarsaatigalugit Isumaqarpunga oqarsinnaallunga Issittormiunut tunngasut aamma inersimasuunera tamangajaaviat atornikuugakku Issittormiunut tunngasut. Taanna suliaq assorujussuaq pikkunarpoq. Aammalu angallavigisarlugit nunaqarfinni avannarpasissunik. Inuunerat malinnaaffigalugu assorujussuaq taanna pikkunarpoq. Issittormiut eqqaagakkit, qanormitaava pissutsit naggueqatitsinni ippat uagut Danmarkimi atavugut, suli pituutaqarpugut, aamma tamanna qimassinnaagunanngilarput, imaluunniit puigorsinnaagunanngilarput. Suli nunat allannukassagut Danmark aqqusaaqqaarlugu sorpassuit. Naggueqatitta soorlu Canada, USA-lu aamma taamatut isigaat. Tassa assigiinngissuteqarpugut soorunalimi assigiikkaluaqaluta. Alaskamiut, Alaska eqqaamassavarput Ruslandip tuniinnikuummagu USA-mut. Ja, taavalu, ja. Akornanniilluni Canada. Canadamiullu naalagaaffimmut ilaallutik. Tassa nunaqqatigiillutik, nunami tassani najugaqarlutik. Assigiinngissuterput tassaavoq uagut Qeqertamiikkatta. Aammalu naalakkersuinikkut oqartussaassuseqarluta allanut naleqqiullugu annertungaatsiartumik. Alaskamiut kammalaatimik oqarfigisarpaanga ilissi naalakkersuinikkut oqartussaassuseqarpusi kisianni aningaasaateqanngilasi. Uagut aningaasaatinik ulikkaarpugut kisianni naalakkersuinikkut oqartussaassuseqanngilagut. Tassa USA, Canadallu ilaatigut naggueqatigiit inuit oqartussaassusaasigut assorujussuaq killilersoramikkit. Russi eqqartornagilluunniit, ila massakkut russit assorujussuaq ajornartorsiortippaatigut Ukrainemi sorsunnik pissutigalugu aammalu kitaaninngaanniit aningaasaliisartut Ruslandimut aningaasaleerusukkunnaarnikuummata. Kisianni allatigut, uanga isumaqaqqajaasarpunga aamma oqaatigisarpara. Imaassinnaavoq naalakkersuinikkut siuarsimasugut naggueqatitsinni naleqqiulluta. Kisianni allarpassuartigut taakkua siuarsimaqaat. Soorlu utoqqartaminnik pissusaat usornartupilorujorujussuuvoq. Inooqatigisarpaat, kiffartuuttarpaat suna tamaat tikillugu. Kulturiminnik aallussinerat annertoorujorujussuuvoq. Ataatsimoorsinnaassuseqarnerat, allanik akuleruffigineqaratik annertoorujussuuvoq uagutsinnut naleqqiullugu. Taamaammat imaalilaartarpunga mianersuutissavarput isumaqassannginnatta kalaallit allanut naleqqiullugit tamatigut siuarsimanerujussuusugut. Allat siuarsimassuseqarput uagutsinnut naleqqiullugu annertoorujussuarmik. Taamaattumik ilinniaqatigiinneq suleqatigiinnerlu taanna pisariaqartorujussuuvoq. Piffissaritaasa iluani angumereerusutaat tassa taanna nipilersorneq aatsaaginnaq sammisarput. Qanoq misigitittarpaatsit nipilersukkat, tusarnaaraangavit imaluunniit nammineq erinarsoraangavit? Tassa nipilersornermut tunngasut aallunnikoqaakka, ukiorpassuit aamma ulumi sulisuuvunga. Aamma 70-ikkut naaneranninngaanniit 80-ikkut aallartilaarneranni immiussinermut suliaqarnikuuvunga annertuumik. Nunatsinni nipilersortartorparujorujussuit suleqatiginikuullugit. Nipilersorneq, taallanillu tusarnaarneq, taalliorneq, isumaqarpunga erseqqilluinnartumik, naatsukullammik, uagut massakkut oqalunnitta assiginngisaannik tunisisartoq. Aamma uanga allattuut oqareerpunga allanut nuannarisuullugu. Allattuillattaartuartuuvunga immaqa ullut tamangajaviisa. Soorlu misigissutsit, eqqarsaatit, naatsukullammik allakkusukkaanni, tusartikkusukkaanni. Tassa taallat aqqutigalugit taamaaliortariaqarpoq. Ja. Sussamaatitsit, saqqummersissamaakkatit? Asukiaq takussavara. Amerlasoorparujorujussuupput skuffinniititakka taamatut oqartarnerattut. Aap. Saqqummersitseqqinnissat arlaat ilagalugit Majorsikkut CD, eller ullumikkut CD-nik saqqummersitsinneq ajorput, qarasaasiakkulluunniit. Ja, ja, ja. Eqqarsaataanerluni. Suliassatta immaqa siulliit ilagisussaassajunnarsavaat kunngi qimatarpassuisa suliarinissaat. Taanna eqqartullattaasarparput kisianni aamma uanga nammineq soorunalimi sinnattoqarpunga, sinnattoqaraluarpunga naluara piviusunngorumaarnersoq. Sunngiffinni, sunngiffeqarsimagit sulerisarpit? Nuliara oqartarpaa angerlarsimagaangama sulisarpunga ulluunnuarlu. Aap. Tassami sunngiffinni fjernsynertarpunga, guitari ilaanni tigulaartarpara kisianni tassami inuuneq ila ataasiugami suliffiullunilu, suliffiunanilu, uanga immikkoortikkuminaatsittupilussuugakku tamakkua. Aamma utoqqalinersiaqalernissaq. Aatsaat oqariaravit eqqarsaammerpunga. Takorlooruminaatsittupilussuuara soorlu assakka sarlissiullugit ukamaarusaarneq. Kuupik Kleist, qujanarsuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, nuanneqaaq aamma sussamaaraluarnersutit sussarpassuatit. Ja. Siuninninnguatsiarmata ingerlalluarina. Qujanarsuaq. Taava Avanersuarmut nuussaagut. Tassa massakkut toqqaannartumik Qaanaamut attaveqarfigaarput. Canada Komité Qaanaami allatsi. Haluu, David Qujaukitsoq. Qanoq ippisi ilissi? Haluu, Stina Skifte, haluu, haluu. KNR-issoq. Qanoq ippisi? Ajunngeqaagut, silaqqik isigisinnaavarsi. Qiianalaaraluarpoq, kisianni ajunngilagut. Aap. Kinaana sanilerigit? Inukitsoq Satorana. Inulittaajorpoq Canada Komitémi. Aap, okay. Tassaana ippassarli tikeraartoqartusi. Tikittoornersi qanoq ippa? Assorsuaq alutornarpoq, alianaaqaagut, nuannisarpugut, naapitsialissavut tamaani inuit akilinermiusut oqaluttut assut alutornarpoq, nuanneq, nuanneqaaq. Aap. Alutorsarpugut suu. Aap. Nunavimmi Mitsimatalimmeersut, Pond Inletimi aamma taasannguatsiagaanneersut tikipput. Taamatut aaqqissuussinissinni sunamita siunertaava, David? Tassa siorna taamatut siusinnerusukkut tikeraaqatigiittarneq uummariissarniarlugu aallartisarnikuuvugut, taava iluatsitsiffaaralluta taakani Mitsimatalimmi oqaloqatigisartagarput Siammeqqusaaq Piluuteq. Taakani najugalik sunaaffa suleqatissarsisimasoq. Qikertat qanormaa Inuit Associationiminngaanniit tamaanga ikaarusussimasoq iluatsiffaarallugu taava massakkut iluatsitsinik tassa taakku tikeraartorujuagut taakanngaanneersut. Aap, qujanassusia. Taava oqaatigilaassavara tassa attavitsigut assersi ila ungaseqigassimi aamma. Assersi ilaanni ersigunnaalaartarmat. Kisianni una aaqqissuussineq siullerpaajunngilaq. Tassa qanga tikeraartoqartarneq ingerlanneqartarsimavoq. Naggueqatigut sutigut soqutigisaqaqatigaagut uagut ilissilu? Una maluginiakkama annerpaartaajua allaanngilaq illooqqakkut, akkakkut, angaakkut ilaquttagut tassa tikeraartoralugit aappaatigut ilaasa taakani meeraqarami kinguaaqarlutillu. Taamatut ilaquttamisut isigaat. Taava inukitsoq aamma arlaleriarujussuarluni taakaniinnikuuvoq qanoq oqassanerpoq. Maanimiutut taakaniittarnikkut arlalissuit tassa oqallorujussuupput, oqaasii aamma eqqaanartorujussuusarami. Amerlanertigut aamma assigiipajuttarpugut. Aap. Paatsoorneq ajorpusi? Naa, uanga paatsuulaartarpunga kisianni inuki paatsuunngisaannarpoq, taakanimittoorsinnaaqaaq. Aap. Taanna massakkut assinik nassiussimasannik isiginnaajutigaluta oqaloqatigiippugut. Inukitsoq, qanoq ippa taakkua tikeraasut takullugit? Tassa alianaarnartorujussuupput kingullermik 90-imi tikeraarnikuugamik. Taavalu tikeraaqattaarneq ukiut 25 sinnilaarlugit immaqa ingerlannikuuvugut ukiut tamaasa. Timmisartoq ukiaq avillugu akiliiqatigiittarnikuuvugut taamanikkut. Aap. Nuannersorujussuarmik taava oqaasii ilikkalaarlugit aamma nuannersorujussuuvoq. Aap. Timmisartoq ikaaginnarnikuua imaluunniit pisortatigoortumik aqqussuit takisoorujussuit atoqqaarpaat? Naamik, pisortatigut sullissinera taanna eqartorujussuuvoq, piumasaqaatit sukaterisimanermut sivisunaarparput, timmisartuutileqatigiit arlalissuit attavigivaat taavalu akileraartarnermut aamma aqutsisoqarfiit sukanngingaatsiaramik, taakku aamma pilersaarutitsinnit allannguisaqattaartorujussuupput. Taavalu nammineq akilernikooriarmassi maanngaanniit qanoriliuseqarami minaatsingaatsiarnikuuarput taanna aaqqissuussineq, kisianni naammattarluta. Aap. Suleqataaffiginiarsarivarput. Kisianni taakkutitaa malunnarpoq pisortatigut sullissinerat sukanganerujussuusoq nunatsinni sanilliullugu. Aap. Qanormi ikaalaaginnarpat? Tassa akunneq iluitsoq minutsit 20 eqqooqaat tamatuma missaa taama tusatsiarpara sivisutigisimavoq, ungasissorsuusimanngikkaluarpoq, maanngaanniit immaqa Upernavik tamatuma nalipajaaq ungasitsiginnguatsiarpoq taanna mitsimatalik. Kristipiarup kisianni qaninneruvorluunniit soorunami. Aap, Canada Committee Qaanaami allatsiitaavi Qujaukitsoq. Qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, aamma Inukitsoq Satorana. Qujanarujussuaq, ullut nuannerilik tikeraasilu. Ilissilu. Ja, ajunngikkisi. Halortinniarisigit. Ja, qujanaq. Qujanarlu. Ja, bye bye. Bye bye. Ja, tassa aallakaatitsivimmeeqatikka marluk siulliit tassa meeqqat atuarfianni ilisimasaqarluartuupput, tassaallutik Helena Broberg Berthelsen aamma Miillaaraq Lennert. Tamassi tamassa. Qujanaq. Helena, illit Nuummi Atuarfik Hans Lyngemi pisortaanikuuvutit aamma aqutsinermi ilinniarfeqarfinnilu Ph.D.-ullutit, una Ph.D. nassuiaatigeqqaalaassavara, tassaammat Den Pædagogiske Diplomuddannelse Danmarks Pædagogiske Universitetimi naammassisaq. Illit Miillaaraq, meeqqat atuarfiini nalilersuisarnermut ilisimatusarnikuuvutit Ph.D.-eqarlutit. Tassa marluullusi ilissi namminersortutut meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut ikorfartorniarlugit maani suliniuteqarpusi. Unalu ilisarnaatissinni imaluunniit logossinni allaqqasoq: Atuarfinnik inerisaaneq, atuartut qitiutillugit aqutsineq, aqutsineq orniginartoq, taamatut allaqqasoqarpoq ilisarnaatissinni. Siullermik Helena, una suliniutigisarsi qanoruna aallaaveqartoq? Aallaaveqarpoq suli annertuumik soqutiginninnermut atuarfeqarfiit iluamik tunaartalersornissaat saannut suleqataanissaq. Aamma tassaniippoq misilittagarpassuakka, aamma uanga kisimiinngilanga tassani. Atuarfik Hans Lynge taavat tassani aallartikkatsigu nutaajuvoq, taavalu tassani pinngitsoorata atuarfiusup naakkutissai aallaavigalugit ilinniartitsisut, aqutsisuaqqat, meeqqanut tamanut susassaqartut, taakkuulluta iliuusissatsinnik sananikuuvugut, taamaalilluta toqqammavissaqarluta meeqqat iserpata atuarfimmut iserluarnissaat siunertaralutigu. Isumaqarpunga taanna pingaartorujussuusoq, patsisigalugu meeqqat ukua suliartortartut. Atuarfimmi atualeraangamik nuannaangaarlutik atuariartortarput. Atualerneq isumalerujussuuvoq. Kisianni aamma ingerlanitsinni takusarpagut meerarpassuit atuarumajunnaartut. Ilaasa nalugaat sooq issiassallutik. Ilanngui taaneqartarput eqqissiviitsut, uffa ataatsimut isigigutsigit meeqqat naapillugit paasiumaarlutigit oqaloqatiginerani sunaana peqqutigalugu tassuuna inisseqqasut. Pingaartorujussuuvoq meeqqat inisseqartinnissaat, meeqqat 25 klassit iluanni tamarmik piginnaaneqarput. Tamarmik assigiinngillat. Ilai piginnaaneqarluartut, ilai aatsaat iluamik paasileraat atuarnerup silarsuaa. Meeraqarput aamma erloqisorujussuarnik atuarnermut arlaannik patsiseqarlutik isersinnaanngitsunik. Taava aamma ingerlaqqikkutta atuartut annerit aamma taakkuupput arlaatigut iluamik aallartikkaluarlutik aamma qataginnartartut patsisigalugu suna susorlu qanorlu nammineq akiussaaffik sumiittoq tigumminnginnamikku. Isumaqarpunga nunarput tamaat isigalugu suaaruteqartarpugut, amigaateqarpugut ilinniarsimasunik. Amigaateqarput takussallugu meeqqat inuusuttut atuarneq naammassigunikku inuiaqatigiinnut pulanissaminnut sakkussaqarluartut. Ila. Ja. Taanna uagut Miillaararlu oqaloqatigiissutiginikuujussuarput qanoq ililluta uagut qulaaniit takkunnata atuarfinnut pulalluta, atuarfiit qanimut suleqatigalugit, tassanilu akimmiffii aallaavigalugit assigiinngitsunik periusissanik saneqatigisinnaagatsigit. Ja. Ja. Miillaara, illit una atuarfeqarfinni aqutsinermi, una nalilersuinermillu pikkorissaanissaminnik neqeroorusiasi itisililaariarukkit, qanoruna ittunik neqerooruteqarniartusi? Tassa Helena eqqaasaatut atuarfimmut isernavianngilagut naammassereerikkamik nassarluta. Imatut siunertaqarpugut atuarfimmut isissalluta periarfissat pisariaqartinneqartullu aallaavigalugit tulluarsaalluta suleqatigissallugit atuarfiit kommunillu. Taamaammat oqarsinnaanngilagut qanorpiaq itisilivillugu tamaat eqqaasinnaanngilarput kisianni tassa taamatut suleriaaseqarniarpugut ornigulluta, suleqatiginnikkusulluta, kivitseqataarusulluta, tassa misilittakkagut aallaavigalugit. Ja. Una taava meeraq qitiutillugu, ila taanna aamma eqqaavarsi. Una meeraq qitiutillugu atuartitseriaaseq qanoruna ittuusoq? Meeraq qitiutillugu oqaasii taanna pingaartorujussuuvoq. Ila meeqqat imminnut ilisimaaripput. Aamma nalunngilaat suna pikkoriffigalugu, sunalu aamma pikkorluffigalugu. Aamma meeqqat nalunngilaat qanoq atuaqatigiit iluanni inissisimanertik. Iseraangatta klassimut atuartitsiartorluta. Meeqqat ataatsimoorsuaq tamaasa, meeqqat 25 ataatsimut aalajangersimasumik qulequtaqarluta ingerlanniartarpagut. Taanna tamatigut kinguneqartarpoq meeqqanik erloqisunik, paasisaqaratik ilaatitaanatik. Suliassaq, pimoorussassaq, apuussimanngitsoq meerartatsinnut. Taanna qitiuneq isumaqarpoq, suliassaq sunaagaluartoq, aallutassaq. Ulluinnarni atuarfinni angusassat, taakkuussagamik meeqqamut ataasiakkaamut paasitinneqartut, sunaana aallutileripput, qanoq isumaqarpa una ingerlatassarput. Meeqqat inisseqartittariaqarput. Aamma taanna uagut atuarfik Hans Lyngemi misilittagaqarfigaarput annertoorujussuarmik. Aamma taanna toqqissisimanermik tunisisarami. Meeraq toqqissisimanngitsoq ilinniarniarnerminut killeqarpoq. Inuk inussiarnersumik tiguneqaruni, isertinneqaruni, aamma tassaniissaaq meeraagaluaruni, utoqqaagaluaruni, inuusuttunnguugaluaruni. Ja. Pingaartorujussuuvoq akariaqatigiilluni atuarfiup iluanut iserneq, kinaassuseq, meeqqap kinaassusaa, aallaavigalugu ikorfartortussaagatsigit, sinnattua inuunermini piviusunngortikkusutaa angussallutigu taakkuulluta. Ja. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq alloriarfiit atuarfeqarfinni nalussanngikkaat taakkuulluta minnerni aajuku ukiumut angusassagut. Aamma qummut atuarfiup ittui tullersortai taakkuusariaqarput aamma pituttueqataasut, sulinissatsinnut ilusilersueqataasut, erseqqaarissumillu ikorfartuisut. Ja. Taava taassuma aamma iluaniippoq nalilersuineq. Ja, taava pingaaruteqartorujussuuvoq angusarissat ersarissut. Taavalu iluatsittut ersersissappata, taava nalilersuinermi taakku paasineqarsinnaapput sooruna iluatsittut. Iluatsissimanngippata sooruna iluatsinngitsoortut. Taamaasilluni aamma malittarineqarsinnaallutik, aaqqiivigineqarlutillu. Ja. Uterfigeqqissavassi massakkut sinerissami atuartitsisartunut takusaqalaassaagut. Tassa ilanngutassiami Sisimiuni maani takusaqassagatta sinerissamimi atuarfinni allani atuartut piginnaasamikkut, ineriartornermikkut, angusaqartarnermikkullu qanoq nalilersuiffigineqartarnersut paasiniarlugu Sisimiuni atuarfiup aappaa Minngortuunnguup Atuarfia paasissarsiorfigaarput. Minngortuunnguup Atuarfia 375-inik atuartoqarpoq. Atuartut tamaasa ataasiakkaarlugit malinnaaffiginiartarpagut. Atuartut ilaqartarput malinnaaniarnikut aporfeqartartunik, taakkulu maani atuarfimmi aamma naammattuugassaasarput. Malugisaqaraangatta atuartut allatut pisariaqartitsisut imaluunniit allatut ilikkartariaaseqartut. Taava iliuusissamik ujartuisarpugut. Assigiinngitsunik akisussaaffinni atorfillit taakkua suleqatigiilertarput. Taakkualu sapinngisamik pitsaanerpaamik ingerlaqqinnissaat iliuuseqarfiginiartarlugu. Meeqqat akisussaaffimmik tuniorarnerani. Iliuuseqarnermilu atuarfiup sannavia atorluarneqartartut ilagaat, atuartorlu atuagarsorpallaanngikkaluarluni maani assassorsinnaavoq. Ingerlariaqqinnissamullu sannavik iluaqutigineqartartoq. Immaqa killinganni najugaqaratta. Sanatitsisartoq Hans Jensen oqarpoq. Atuarniarnermikkut immaqa oqimaarsaraluarlutik, assassornikkut piginnaasaqalerlutik, tamakku imminut upperinermi annerusumik peqalerlutik, ilikkarnissaminnut atorluarsinnaasarpaat. Atuarusussutsimillu qaffassaataangaatsiartarluni. Assaminnik atuillutik atuarfimmi periarfissinneqaraangamik aamma kinguneqarluartarpoq. Pilunnguaq Petersen atuarfimmi siunnersortaavoq, oqarporlu atuartut nalinginnaasumik atuarnermiit allatut sammisaqartinnissaannut iliuusissatik sanaqqaartaritik iliuuserisamillu nalilersuiffiginissaat pingaaruteqartoq. Iliuusissamik sanasimanngikkaanni nalilerneqarsinnaannginnamik. Iliuusissamik sananerit fagikkaartumik aamma saniatigut inuttut qanoq inissisimaneq ila inuttut ineriartornermut tunngasumik iliuusissamik sananeq. Taanna aamma pingaartittorujussuanngornikuugatsigu atuarfitsinni. Taakkua qanoq iliuuseqarfigineqarneri apeqqutaasartorujussuupput. Iliuuseqarfigineqartaraangata meeqqamut sunniuteqartarput. Sanasut femte klassiup aappaa. Sannavimmi sanaannartoqartanngilaq, meeqqap atuagarsoqqilernissaanut niaqorsulaarnissaq pingaartinneqartarmat. Soorlu naatsorsorlugit ima allatulluunniit iliorlugit suliarisimasatik, matematikkimi soorlu paasinninnerulersinnaasut. Assassornerinnaaviusinnaannginnami. Aamma atuagarsornertaqartariaqarami. Pingaaruteqarami unamminartoqarnissaa. Ila piginnaasatit suna tamarmi oqitsumiik ingerlappat ilikkagassatit aamma killeqassapput, kisianni unamminarsinnaappat taavalu ineriartorfiuppat tassa taakku oqimaaqatigiississinnaagaangatsigit iluaqutaasarput. Atuartup immikkut sammisaqarnera malittariuartaramikku killiffia nalilersuiffigiuartarpaat atuartitsinermut nalinginnaasumut uteqqinnissaanut iliuuseqartussaagamik. Taava taanna aallaavigalugu ilinniartitsisoq atuartitsissutissanik aaqqissortarpaa pitsaanerusumik tassani pissarsinerunissaa anguniarlugu. Atuarnerup atuarfimmiinnerullu ilorrisimaarnartuunissaa minnerunngitsumillu aamma anitsiarfiit toqqissisimanartuunissaat pingaartuusoq Hans Jensen oqarpoq. Anitsiarfiit toqqissisimanartuugaangamik iluaqutaasarmat. Akisussaaffimmi tunillugit aamma. Soorlu eqaarsaartarfipput, anitsiarfinni atukkiuttarparput atuartut nammineq aqussinnaasaata iluani. Aalatillugit aamma aalanerulernerminni nukissaqarnerulertutut nammineq nalunaarput. Iluarisimaarlugulu atuarfimmi inimik taamaattumik akisussaaffilerneqarnertik. Tassa pisinnaatitaaffeqarnertik nuannarisorujussuuaat. Atuartup piginnaasai ineriartornera angusassailu pillugit Minngortuunnguup Atuarfiani immikkut suliniutit kinguneqarluarsinnaasartut sulisuisa nalunngilaat iluaqutaasarnerallu takusinnaasarpaat. Isumaga naapertorlugu malugileqqavarput maani atuarfitsinni. nalilersuinerup pitsanngoriartornera naapertorlugu. Trintestini angusat aamma pitsanngoriaateqarnerit malugisinnaagatsigit. Ukiumiit ukiumut. Toqqissinerugaangamik aamma ilikkarsarnerat pitsaanerulertarpoq maluginikuuarput. Ja. Tassa taamaalilluta taama Sisimiormiut takusaqarfigitsiarpagut. Miillaara, uani ilanngutassiami ilaatigut oqaatigineqarpoq aamma inuttut inissisimaneq apeqqutaaqataasartorujussuusoq. Ilissi taamatut ikorfartuinissamik neqerooruteqarnissassinni taakkua inuttut inissisimaneq eqqarsaatigalugu qanoq ukkatarineqartiginissaa ilissi qanoq suliniarfiginiarpisiuk? Meeqqat inissisimaffiat imaluunniit, aap, ilinniartitsisut. Ja, meeqqat inissisimaffiat eqqarsaatigalugu. Tassa meeraq qitiutillugu atuartitsinermi soorunami taakku aamma eqqumaffigineqartarput meeqqat qanoq innera. Taava uani nalilersuinermi aamma eqqarsaatigalugu ila nalilersuineq isumalimmik ingerlanissaa soorlu meeqqat tassa misigiinnaavittassanngillat qulaaniit nalilersorneqarlutik. Meeqqat aamma atuarfitsip iluani akisussaaffimmi annertoorujussuarmik paarinnipput. Tassa ilinniarnissartik namminneq akisussaaffigivaat. Taava aamma tassani nalilersueqataasarnissaa aamma pingaaruteqarpoq anguniakkat suunukua. Qanoq angussavaat, qanoq aqqut taanna ingerlassava. Ja. Uani aamma eqqaatsiarpaat aammagooq nalilersuisarlutik. Taava manna nalilersuissagaanni atuartumik qanoq suut eqqumaffigisassaappat? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara meeraq qitiutillugu ila. Massakkut nalilersueriaaseq qiviassagaanni nuna tamakkerlugu kisitsisinik aallaaveqartorujussuusarpoq angusat, klassi tamaat isigalugu imaluunniit atuarfilluunniit tamaat isigalugu kisianni una isiginiarneqarnerusariaqarpoq meeraq ataasiakkaarlugit, atuartut ataasiakkaarlugit qanoruna angusaqartut. Soorlu Sisimiuni aamma taanna eqqaavaat, pilersaarusiortarneq meeqqamut tunngasoq taavalu taanna atuartitsinermi pilersaarusiornermi ingerlaqqittartoq. Ja. Helena, una atuartitsinermi issiaanerluni ila meeqqat issiaanertinnagit aamma arlaatigut assassortilaarlugit aamma pineqartarnissaa taanna meeqqamut qanoq iluaqutitaqartarpa? Isumalerujussuuvoq taannartaa. Uagut aamma inersimasuugaluarluta taanna sumiluunniit ilinniartuugaluarutta malunnartarpoq tusarnaaginnarneq qanoq aamma kinguneqartartoq tassa akisussaassuseq milligaluttuinnartarmat. Una akisussaassutsitsimik alliartortitsiniarutta meeqqat akuutittariaqaratsigit. Meeqqat atuarnermini taanna oqariartuutaa killiffia nammineerluni saqqummersinnaanera aamma taanna aallunneqartariaqarpoq. Eqqarsaatigalugu Sisimiuni taamatut suleriarnerat torrattorujussuuvoq assassornerit isumallit. Ila matematik aap pappiliaavoq atuagaapput kisianni aamma meeqqanut taamanna paasinninniarnerannut sivisunerusumik piffissaq atugassaappat taava soorlu ajukua qamusiorput ila aamma taakkua equngavallaassanngippat uuttuutaa ilumoortariaqaramik. Taanna soorlu piviusumik aallaaveqarneq isumalerujussuuvoq. Kisianni aamma una apeqqusertariaqarpoq. Meerannguit taamannak immikkut pikkorissaraanni taava utertarput klassiminnut. Taava aamma tassani klassimi ilinniartitsisoq 24 meeqqat piareersaasioreerlugit aamma taanna isertussannguaq meeraq pikkorissarnikuusoq aamma isertittussaavaat. Ila tassani isumaqarluinnarpunga tamattaalluta takusinnaallutigu ilinniartigut inuup ataatsip. Taakkua meeqqat tamarmik piinnaanerat nammassinnaanngilaat meeqqat akisussaaqataatinngikkutsigu. Meeqqat taagutsigit kisimiinngillat angajoqqaaqarput. Angajoqqaat qanimut suleqatigaagut. Taanna atuarfimmi periusissaq isertinngikkutsigu piffipput qataginnassooq. Ammasumik oqaloqatigiinneq, ammasumik imminerisamik isumaqatigiinneq ingerlanissamut. Taanna pingaaruteqartorujuuvoq toqqissititsisarmat meeqqanut taakkununnga pineqartunut. Aamma assersuutigiinnarlugu massakkut 10 procenti immikkut atuartitaapput nunarput tamakkerlugu ullumi. Assorujussuaq taanna qamuuna apeqqusernarpoq. Qanoq ililluta taanna tassunga killittugut. Atuartitsineq qanoruna ingerlakkatsigu. Taamanna meeqqat immikkoortillutigit atuartilerigut immikkut atuartitassatut. Ja. Uagut tassa aamma taanna passukkusutarput. Patsisigalugu immikkut atuartitsinermut meeraq iseraangami aamma klassimut nalinginnaasumut utertinnissaa isumagisussaavarput. Ja. Taavalu 10 procent amerlapput. Ja. Aamma tupiginngilara, tassani inklusion taanna taaneqarnikuusoq meeqqat qanorluunniit inuunerminni killiffeqartut, klassinut nalinginnaasunut isertinneqarnikuupput. Suliarujussuuvoq taanna nalunngilara, tamatta aqqusaarnikuuarput. Kisianni meeraq erloqisoq, meeqqanut taama amerlatigisunut isertikkaanni erloqinera peernaviannginnami. Ja. Annertusissooq patsisigalugu pilersaarusiorluakkamik iliuuseqanngikkutta tassani meeraq qitiutinngilarput. Ja. Ja. Atagu avannaatungitsinni tusagaqalaarnikuugatta maanna kujavartilaarluta takusaqalaassaagut uterfigeqqissavassi. Tassa maanna ilanngutassiami takusassatsinnik Qaqortumeersumik takusaqassaagut. Immaqa tassami inuiaqatigiilerinermi kandidatip Louise Koldby Christensenip 2013-imi ilinniartitsisutut naammassisup ullumikkut ilinniartitseriaaseq misissuiffigisimavaa. Nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfinni meeqqat atuarfiinnilu ullumikkut ilinniartitaaneq tulluarnersoq pillugu Louise Koldby Christensenip misissorsimavaa. Nunarput ilaa assigiinngitsorpassuarnik peqarami nunatta pissarititaa. Taava issiaannarnerulluni atuaannarnerullit ilinniartitsisarneq soorunami apeqquserneqarsinnaasutut isigivara. Immaqa tulluarsarnerineqarsinnaavoq soorlu meeqqat atuarfianni assersuutigalugu nunamut atuinerinikkut. Ilinniarsinnaavaa soorlu nunarput soqarpa, timaani soqarpa, suna atorsinnaavarput. Nammineq pilersorsinnaavugut qanittut. Soorlu meeraanerminngaanniit tamakku ilanngunneqarsinnaavoq. Nunani allaninngaanniit pilersorneqaannavissanngikkutta. Ilinniartitaaneq qanoq issanersoq takorloornera aperaara. Tassa takorloorpara assersuutigalugu immaqa misissorneqarsinnaapput fagit ullutsinnut tulluarunnaarteqarnersoq. Taava immaqa taakku taarsersorlugit nunamut atuinerinermik. Pinngortitami imaani atuinerinermik. Soorunami GU-ni soorlu pisariaqarpoq aqutsisoqarnissaa. Kisianni aamma immaqa GU-ni tulluarsarneqarsinnaapput. Nunatsinnut tulluarsarlugu soorlu aalisagaateqaqaagut, nunarput aatsitassaqarpoq. Assigiinngitsunik naasut, pilitat assigiinngitsunik peqarpoq, immaqa taakkununnga tulluarsaasoqarsinnaavaa. Allamik aamma takorluugaqarpoq. Taava immaqa aamma takorloorsinnaavara siunissami. Maannakkut meeqqat tuluttut oqaluttorujussuupput. Taava naggueqatitsinnut immaqa suleqateqarnerisinnaanerisugut. Naggueqatigut arlaatigut assigeqigatsigit, illartariaasigut, pissusigut. Oqalunnitsinni nipikinnerulluta, eqqissisimanerit. Suleqateqarsinnaaneq takorloorsinnaavara. Louisep atuartitsinermini qallunaat kalaallillu kulturiat assigiinngissutaat atuartitsinermini malugisarpaa. Kulturikkut assigiinngissutsit malugisinnaasarpakka. Soorlu ila qallunaatuinnaq napajaarmat ingerlasarpoq. Taava qallunaat aamma periusiat kulturiminnut allaanerusaramik, nipituumik oqalunnerusarput amerlasuut. Tassami firkantinngortillugu aalanerusarput. Taava atuartunut aamma immaqa kalaallit eqqissisimanerullit, maannakkumiinerullit, eqqarsarpallaartorsuunngilai ukiut tallimat qaangiuppata sunngussavat, ukiut qulit qaangiuppata sumiissavat, ila taamaappallaanngilai qallunaatulli. Siunissaq qanoq takorloornerlugu ima eqqaavaa. Meeqqat atuarfianni takorloorsinnaavara immaqa meeqqat aalanerusut. Klassit allaanerusinnaapput. Issiatitaaginnavinngitsoq. Aa, tassami amerlanertigut ila issiasariaqartarami fagerpassuasinni. Taava taanna takorloorsinnaavara allanngoriartilissasoq. Takorloorpara allanngussasoq. Ja. Taavalu nunatsinni pinngortitami atuinerillu. Ja. Ja, Miillaaraq, una Louisep oqaatigisaa pinngortitami atuinerunissaq. Tamanna qanoq periarfissaqarfiutigiva meeqqat atuarfiini? Tassa una Louisep eqqartugaa, meeqqat atuarfiat qanoq tulluartiginersoq uagut inooriaatsitsinni. Taanna uanga ilisimatusarlunga aallartikkama aamma eqqarsaatiginikuuara. 80-ikkunnilimi akisussaaffik tigunikuuarput meeqqat atuarfianni. Taamaninilu tulluarsarniarsaralugu. Uagut inooriaatsitsinni, kulturitsinni, oqaatsitsinnullu. Taava massakkut, kiisa massakkut killippugut, sulilu tassa oqaatigivaa tulluanngitsoq. Taava taanna ila apeqqut, qanoruna tulluarsaasinnaasugut, qanoruna immitsinnut aallaavigaluta meeqqat atuarfiat ilusilersorsinnaagakkit. Tassaniittorujussuuvoq aamma soorlu avataaniit aallertarpugut, immaqa konsulentit imaluunniit aaqqissuusseqqinnerit aallaaveqartarput amerlanertigut avataaniit. Taava taanna nunatsinnut qanoruna tulluarsarniartoq. Tassaniittorujussuugami soorlu sinaakkutit pitsaapput massakkut aamma kisianni taanna atuarfinni ataasiakkaanni, klassinni ataasiakkaanni, qanoruna atuutilerniarneqartoq. Tassaniittorujussuugami apeqqut. Taavalu una pinngortitaq aallaaviginerullugu atuartitsisinnaaneq tassaniittorujussuugami aamma tigussaasumik atuartitsineq. Taavalu tassa atuarfitsialaa iluani periarfissat ila ammasorujussuupput kisianni taanna akornaqarnissaa periarfissat taanna tassaniikkami apeqqut qanoq ililluta taamatut ingerlalersinnaava. Helene, tassa una atuartitsinni tassa nunatsinni tamarmi atuarfeqarfinni ila sinaakkuteqarput ukua, inatsiseqareerpoq qanoq ilinniartitsisoqassava ukua anguneqassapput assigiinngitsullu. Kisianni taakkua tassami periarfissat iluani qanoq soorlu assersuutigalugu uani Louise taakkartugai pinngortitami atuineruneq, kulturitsinni atuineruneq. Taakkua iluani qanoq periarfissaqartigiva, qanoq atorluaasoqarsinnaava? Periarfissaqaqaaq. Uanga soorunami silittakkakka atuarfik Hans Lyngemi, soorunami taakku uterfigissavakka. Tassani pilersaarusiornermi ukiumut angumerisassat, taakkua pinngitsoorata meeqqat tiimit taakkua angumerisassaat ilinniartitaanerminni taakku aallaavigalugit piareersaasiortarpugut. Tassani assersuutigiinnarlugu naturfag nalunartorujussuuvoq. Ila. Aana uunga atuarfimmiit anigutta nuna, ila, kuuk, eqalugat, uumasuaqqat, sorpassuit aasinnaavagut. Kisianni isumalimmik taamatut atorniarutsigu uagut pingasuulluta tassani aqutsisuugatta ilinniartisuullutalu piareersaqatigissavagut meeqqat akisussaaffeqassapput, kia taakkua uumasuaqqanut katersugassavut isumagissavai, sooruna katersarniarigut. Ila isumalersuisariaqarpugut taamaalilluta meeqqat akisussaaffimmik tuniniarutsigit. Sisimiuni aamma taamaaliorpoq. Aamma una isumaq taamannak nunatsinni uagut piffipput, kulturerput ileqqorput, atornerullugu ingerlasoqarsinnaavoq. Sutigut tamatigut uagut misilittagaraarput atuarfik Hans Lyngemi sunannguugaluarpat, sunarsuugaluarpalluunniit, meeqqamut tunniutinnginnerani nalunaarutigisaripput avataaninngaanniit pulaartitsilluta ataatsimiitteqatigalugit apersuilluta sorpassuarnik iliuuseqaqqaarluta suliaq aallartittarparput. Taava tassa meeqqap sulerusussusia, meeqqap ilinniarusussusia taamaalluta ikittaratsigu. Taavalu taamaalilluta alliartortissinnaallutigu. Tassa taanna meeqqap piginnaaneranik alliartortitsineq ilinniarusunneranik aallaaveqartoq tassaniippoq tigummiuagassarput arsaq. Alliartorfinni, ikaarsaarfinni, alloriarfinnullu pinissamut. Isumaqarluinnarpunga, isumaqataaqaanga, taamanna oqariartuutinut. Kisianni tassami sinaakkutissat utaqqiinnarnagit periusissanik peqarpugut. Atuarfiit ingerlataqareerput. Taannaana projektitut ingerlannissaat. Meeqqat nikuillutik takutittarpaat suliatik, angajoqqaarpassuit tusarnaartut, nikuillutik oqaluttuarsinnaallutik, saasilersorlutik, assigiinngitsorpassuarnik sulisarnikuupput. Tassa tamakkua uagut eqqarsaatigalugit periusissitta iluanut aamma iliorarnikuuagut. Imanna tigussaasunngorlugit kisianni atuarfik atuarfiullu piffia naapillugu suleqatigalutigillu. Oqaaseqatigaagut, ileqqugut nalunngilagut, misilittagaqaqaagut, taamaattumik uagut taanna ataallimi periarfissaagaluarpat maani takuteqattaassagaluarpagut eqqarsaatigut. Ja. Kisianni tassa piareeqqasorujussuuvugut aamma una eqqaanngitsoornianngilara atuarfik iseruminartoq, inussiarnersoq, kialaartoq, pingaaruteqartorujussuuvoq, Ittup, Ningiup, tamarmillu tassani oqartussaasut meeqqani ulluinnarni naapitsisartut. Ilisimmaarissallugu, meeraalluniuna mersornartorsuaq inummik annuttumik naapitaqarluni. Ja. Aamma kisianni annunneq imaanngilaq ersinartoq, imaaginnarpoq ataqqeqatigiinniarutta paasisariaqarparput aana killissarititaasoq. Atuarfimmi aajukua ileqqugut. Meeqqat tamarmik tamarmik 500 meeqqat taamatut tunissagutsigit naqqaniit taakkuullu suleqatigiittariaqarpugut. Ja. Tassalu uagut tassani eqqartukkatsinni piareersaatitta tamakkua aamma ilagaat. Aap. Miillaaraq, illit una suliniutissinnut tunngatillugu naggataatigut uani neriuutitit nunatsinni atuarfeqarfiit eqqarsaatigalugit neriuutitisuuppat? Neriuutikka. Tassa neriuppunga atorluarneqassasugut. Tassa kivitseqataarusoqaagut. Isumaqarpugullu piginnaasagut atorluarneqarsinnaasut. Neriuppunga immaqa ukiut qulit qaangiuppata tassa meeqqat atuarfiat ataatsimut isigalugu siumut aallariarsimassasoq annertuumik. Helena, illimmi naggataatigut qanoq neriuuteqarpit? Uanga neriuutiga uaniippoq meerartatta siunissaa tamatta qulakkiissallutigu immikkut atuartitaagaluaruttaluunniit imaluunniit pikkorinnerpaalluta atuarfiup iluaniikkaluarutta inissaqartitaaneq. Tassani uanga taarusuppara meeqqat taama amerlatigisut iluanni, meeqqat erloqisunut ilinniartitsisut piffissartik atortartorujussuuaat, taakkulu uku pikkorissuit namminneq suliniarlik. Taanna qimattariaqalernikuuarput, isumaqarpunga aamma neriuutigaaralu. Taanna agguluttunik periarfissiineq. Taanna angiumaarlutigu. Tassaammammi taanna nukittorsaasoq meerartatsinnut inuusuttortatsinnullu. Taavalu aamma meeqqat, una massakkut atorneqartorujussuaq meeqqat meeraqatiminnut ajortumik pinnittut. Isumaqarpunga aaqqissuisussaapput meeqqat iliuusissaminnik. Uagut tunuliaqutaalluta. Aamma tassani naliliisarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Ataasiarluta nalilertikkutta imaanngilaq tassa taamaattuusugut. Meeqqat tamarmik kukkusarput. Meeqqat tamarmik alloriarnerminni misiliisarput. Naapitsigit tassani, tassa uanga uummateqarfikka. Eqqartukkat nuannerluinnarput Helena Broberg Berthelsen aamma Miillaaraq Lennert. Qujanarsuaq maani pulaarsinnaagassi, siunissami iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Maanna sammisamut allarluinnarmut saassaagut, tassa angerlarsimaffeqanngitsuuneq eqqartussaatigu. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut atugassaqartitaq pillugit sammisaqannginnitsinni maani sammisassatsinnut tunngatillugu maani pulaartoqarumaarpugut. Tamannali pitinnagu Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsunut tunngasumik takusaqaqqaassaagut, tappavanimi angerlarsimaffeqanngitsut 8 procentii kalaaliupput. Tamanna saqqummiunneqaqqammersoq VIVE-p, tassa Danmarkimi Det Nationale Forsknings- og Analysecenter for Velfærdip angerlarsimaffeqanngitsut pillugit nalunaarusiani atuarneqarsinnaavoq. Kalaallit ilaat nunatsinnit Danmarkiliartarput inissaqaratik. Tamakkununnga sullissisoq Tunngutaq Larsenip apersugaa maani pulaartoqartigata takusaqarfigissavarput. Ja, uanga Pria, ima qanormaa ataatsimiigiartulersugununa peqatigiiffik SAND, angerlarsimaffeqanngitsut kalaallit pillugit. Ima qanoq iliorlugit ikiussanerlugit ima qanormaa, imaattorlu nalunannginnersiorlugit ima ajornakusoornermik nunatsinninngaanniit maanga nuulluni kulturchokkerlunilu aamma pilluni saaffiginnissarpassuit ungasittut sumi tamaanga, innaartortarfii sumi tamaanga, tamaasa tassa taakkua pillugit sullikkatsigit kalaallit. Ukiut 31-ssaat Københavnimiippunga. Ima atuartuinnaraluarpunga qitiga napigaakku atuarnissara pillugu tamaaniiginnaraluarama. Taava Københavnimi inissippunga, initaarlunga. Atuarlunga suli. Taamanikkut allagarsiuvunga Namminersornerulertussat Oqartussaaninngaanniit ukiut marluk iniga pigereersimagakku atassutaarullunga nunatsinnut. Ja, ulluinnaavoq massakkut. Aqqusinermut tunngasupilussuuvunga, aqqusinermiunut ukua kalaallit sullinniarsarigikka. Tassa allatut ajornaqaaq. Ajornakusoornermik, ajortoqaninnermik, ima inuit aamma suli fordomme og racisme og taamaakkami iluarsiniagassarpassuit. Finjustere aappi. Ja. Odensemut naalagaara ilakkalu ilagalugit tassa ataatsimeersuariartulerpugut. Ila oqaaseqarsinnaasunngorluni aqqusinerminngaanniit ima avatangiisiminngaanniit asuli naalakkersortiinnarnani aamma aqqusinerminngaanniit oqarsinnaalluni. Hej, una uuma ajorpoq, una uuma ajunngilaq, una ila iluaqutaaqaaq aamma pitsaaqaaq sullitagut pitsaaqaat, sulisitsisigut pitsaaqaat. Ja. Ja, taamaalilluta tassa Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsut paasisaqarfigereeratigit. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut massakkut atugaat sullissinerlutik saassavarput. Eqqartuinissatsinni tunngatillugu pulaartugut marluk aakkua tassaasut siullermik Nuummi Kofoedskolep forstanderia Charlotte Ludvigsen aamma Kommuneqarfik Sermersuumi angerlarsimaffeqanngitsunut sullissisoqatigiinni sulianik ataqatigiissaarisoq Unni Holm Dyring, tamassa marluullusi. Siullermik Unni, ilissi kommunimiit angerlarsimaffeqanngitsunik sullisseriaasersi qanoq ingerlasarpa? Tassa sullissinerput aallaavigivaa suleqatigiinnerput imatut paasillugu aqqusinermik sullissisoqarpugut, sullissisoqatigiit taavalu angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni taakkunanilu handleplaninik aallaaveqarlutik. Immaqa uani taava Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut suut maanna inissisimaffissaappat? Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfii immikkoortortaqarfii pingasuupput. Taavalu aamma containerini 20-nik inissaateqarluta. Aap. Aa, taqqalaat, mikrofoninnguaq qaminngasoorpoq. Sialerta, ajunngilaq, ikinnerani Sialerta aperilaassavara. Illit Sialerta, angerlarsimaffeqanngitsunut una Kofoedskolemimukartartunut suut ilissi neqeroorutigisinnaavisigit? Ja, tassa Kofoedskolep tunngavia pilersinneqarnerani tassaavoq imminut ikiorsernissamut ikiorserneqarnissaq, aqqutissiuunneqarnissaq. Kofoedskolep tunngavigivaa nammineq inuiaqatigiinnut appakaateqqikkiartornermi suliffeqarfinnulluunniit appakaateqqikkiartornermi ikorfartuiffissaq, ilitsersuiffissaq, qanoq imminut isumagisinnaavunga, qanoq ullaakkut makittarneq, immaqaluunniit ataavartumik soorlu paarsineq, suliffimmi qanoq sungiusarneqarsinnaava, immaqaluunniit suut immaqa atuagarsornermut tunnganngikkaluarlutik kisianni sanaveqarpugut assigiinngitsunik. Sanalunnerusinnaavoq qisunnik. Taava illumut nutaamut nuunnikuugatta ujaqqanik aamma sanavi piareertussaavarput. mersorneq ingerlanneqarsinnaavoq, sapangaaqqat, qalipaanerit assigiinngitsut. Tassuunartaatigut nammineq inuttut suut pikkoriffiginerlugit misilittaalluni ujartuiffigineqarsinnaavoq, aammalu takananiittarnermi sannavinni taamatut suliaqartarneq ingerlanneqarsinnaallutik. Taava aamma igaffeqarpugut angerlarsimaffeqanngitsut imaluunniit atuartuutigut takananiittartut iganermik ilitsersorneqartarput igaffinnik atortunik atuisinnaanermut taavalu soorlu opskrifti malillugu igasinnaanermut. Taakku saniatigut aamma inuttut ineriartorneq. Imaassinnaavoq kama aqussinnaanissaanut immaqaluunniit sassarsinnaanermut sungiusartinneqartarnerit, computerikkut ilitsersorneqarnerit, pikkorissarneqarnerit, qanoq maililiortarpat, qanoq e-boksiliorsinnaavunga. Taavalu aamma taakkua saniatigut nalukkiartitsinerit, sisorariartitsinerit, immaqa uani pingaarnerpaarpaavoq angerlarsimaffeqanngitsut inuiaqatigiinni immikkut ikiorsertariaqartutut inissisimasut ikorfartorneqarnissaat, socialrådgivereqarpugut, siunnersortissinnaapput, inuit namminneq pisinnaatitaaffitik pillugit qaammarsarneqassapput, taavalu aamma suliassaat pingaarnerpaavoq, tassami myndighedinut, pisortanut tatiginnileqqinnissaannut aamma aqqutissiuullugit, qanoq saaffiginnissappat, suut pisinnaatitaaffigivaat, ilagineqassappata ilagineqarlutik. Tassa annerpaartaa immaqa suliassarput tassa taannaavoq, kisianni pingaarnerpaaq aamma taakkunani unaavoq ullormiit ullormut uumaniarneq. Soorlu nerisassaqartinneqartarput, uffarsinnaapput. Kisianni aamma nammineq taakkuninnga Kofoedskolip pigisaanik atuisuussagunik aamma tunniussaqassapput. Namminneq illup iluani suliassanut, asaanermut, eqqiaanermut aamma suliassaqartinneqartarput. Taava nerisassanik aamma tunisittarlutik ullaakkut ulloqeqqanullu. Tassa taanna Kofoedskolimi pilersitsisuusoq, ukiut 95 qaangiummata. Tassa taanna periuserivaa pissaguit illit aamma nammineq tunniussaqassaatit. Ja, Hans Christian Kofoed, taanna periuserisimasaa. Suu. Ja. Unni uani mikrofoni aatsaat qaminngasoormat apeqqutikka uteqqilaassavakka, uani kommuniminngaanneerputit illit. Una angerlarsimaffeqanngitsunik sullisseriaasersoq eqqarsaatigalugu qanoq ingerlasarpa? Tassa aallaaviusarpoq handleplaniliorneq. Taannalu oqarnittut aallaavigalugu iliuusissat assigiinngitsut attaveqaatillu atorlugit sullissisarpugut. Ja. Taava imaluunniit uani Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut suut inissisimaffissaappat? Angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfeqarpoq. Taavalu aamma angerlarsimaffeqanngitsunut najugaqarfeqarpoq angerlarsimaffittaarnissamut sungiusarfinnik taaneqartartunik. 20-nillu inissaqarluni taanna. Ja. Taava aamma paasivara agguataar tassami, ukiut eqqarsaatigalugit aamma agguataaqasut, qanoruna taanna paasisariaaseq? Tassa imaappoq, angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfik pingasunut immikkoortortaqarpoq. Taakkulu ukiui malillugit inissitsiterisarluta imaappoq. 18-ininngaanniit 29 ukiulinnut immikkoortortaqarpoq. Taavalu 30-ninngaanniit 55 tikillugu, 56-ininngaanniit 65 tikillugu. Taavalu aamma arnat, taakkua aamma immikkut inissinneqartarlutik. Ja. Sunamitta tunngaviua taamannak immikkuutitaarlugit inissiissorneqartarnerannut? Tassa suleriusissaq ersarissarumallugu. Eqaannerusumik sullississagutta aamma akulerippallaartinnagit inissittariaqaratsigu inuppassuit unnuisarmata. 96-inik katillugit inissaqarput. Ukiumikkummi nikingassusaat, uku angerlarsimaffeqanngitsut eqqarsaatigalugit, nikingassusaat illit qanoq maluginiartarpiuk? Tassa soorunalimi ukiui inuusuttortai taakkua piginnaasaqarnerusarput. Kisianni aamma malunnarpoq oqimaassiartortut, ukua soorlu tarnimikkut nappaatillu eqqarsaatigalugit oqimaassiartorput. Kisianni ukiui eqqarsaatigissagaanni tamarmik assigiinngitsunik piginnaasaqarput, aamma pikkoriffeqartorujussuupput, ilai qalipaanermut, immaqaluunniit ilai sanalunnermut, ukiui apeqqutaanngikkaluarlutik. Kisianni aamma malugisinnaavagut inuusuttut amerlatsikkiartorput. ukuuppullu illoqarfiup avataaninngaanniit nutserarnikut. Immaqa inissaqarnatik, suliffissaqarnatik nuuginnarnikut, kisiannili aamma ukendt adressemut, tassa adresseqanngitsunut adressetaarsinnaanngitsut. Taava tassaniippoq unnuisarfimmut atuisuusinnaanngillat, immaqaluunniit pisortat ikiorsiissutaanik pisartagaqarsinnaanatik, pissutigalugu taakkunani pisartuussagaanni adresseqartariaqarpoq ukendt adressemik, soorlu unnuisarfimmi eqqarsaatigalugu. Soorunami kinaluunniit pisortat ikiorsiissutaanik pisinnaavoq. Kisianni tassa maani adresseqanngikkunik kommunitsinni, taava systemimiipput tassa taakkua kiggigusimasut inatsisit iluani. Taakkuupput ullormiit ullormut inuuniarnerminnik assoroortut, aqqutissiuisut ila nerisaqarnissaminnut sumimmi taava sinissaanga ila. Aamma taamaattut, taama malugisinnaavugut taamaattut nunarsuaq alla assigalugu illoqarfinni annernut nutserartut assigalugit aamma maani taamaakkami. Taamaattumik ukendt kinaluunniit kommunimi allamiit nuuttoq ukendt adressetaaginnarsinnaaneq ajorami. Soorlu maani Kommuneqarfik Sermersuumi Paamiuniit, Tasiilamiit, Ittoqqortoormiuniit immaqaluunniit nunaqarfittaaninngaanniit maanga nuukkunik ajornarneq ajorpoq ukendt adressemiit ukendt adressemut. Adresseqanngitsunut allatsissallutik. Kisianni kommunimi allaniit nuukkunik taanna ajornartorujussuuvoq. Taamaattumik malugisinnaavarput massakkut atuisutsinni aamma ilaqarput taamatut inissisimasut alloriaqqinniaraluarlutik inatsisit iluanni killinganni kiggiguteqasut. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani takutissinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisi, marlunngorpallu aallakaatitsilerutta aamma isiginnaarniarisi.